Corey Herford yn troi yng nghanol cae. Ac ganddo fo le I ledu'r chwarae allan tuag at Rio Dyer. Mae'r bel yn adlamu'n garedig I Dyer. Mitchell Bates y tu allan iddo fo. Y croesiad yn Eindhoven. Reit i'r postyn pella. Walters oedd yno, Cian Jenkins hefyd. A mae anghefn o'r hwyd yn y diwedd gan Ricky Lee Owen. O mi oedd chwaraewyr Llansawel yn ciwio fyny I sgorio. Walters a Cian Jenkins ddim yn llwyddo. Ricky Lee Owen ar y trydydd cynnig yn rhoi Llansawel ar y blaen. Mynd yn hir, mae Alex Pennock, y peniad nôl gan Alex Gammond. Ond mae'n disgyn yn fyna, yn garedig iawn I Bradley Gibbings a'r ergyd. Ddim yn bell o gwbl dros y trawst, mi darodd hi do'r rhwyd. Gibbings yn mynd am yr ergyd uchelgeisiol. Bron iddo dal I ffordd. Gwaith dan fyna gan Llanelli, Sam Parsons yn cipio'r bel. Allan at Danny Williams yn casglu. Digonedd o gros y coch o'i flaen, ond mae disgyn yn y cwrt Cosby. Di Bradley Gibbings. Ddim yn cael cysylltiad glân ar y bel. Yr oll oedd angen, oedd rhoi I gria fo drwy honna. A thanio hi heibio I Will Fuller. Mynd yn hir mae Llanelli. Danny Williams methu rheoli. Llansawel yn clirio. Cyffyrddiad da gan Tom Walters a Ricky Lee Owen sy'n chwilio am Corey Herford. O, gwaith gwych gan Herford I gadw honna ar dir y chwarae. A'i gosod hi Tom Walters. Y bel yn tasgu allan. O, rywsut ddim yn mynd I gefn o'r hwyd. Bron I honna fod yn gol i'w rwyd I hun. Gan Sam Parsons. Rywsut di Llanelli heb ildian fyna. Camgymeriad gan Alex Pennock y golwr. Yn gollwng o bel. Bron I Parsons I roi hi yn ei rwyd I hun wedyn. Kieran Williams. Ricky Lee Owen yn derbyn y bel nôl gan Corey Herford rwan. Ac yn dawnsio mewn I ymyl y cwrt Cosby. Tynnu'r bel nôl mae o. Rio Dyer. Tom Price syth at y golwr. Dyna chi gyfle I Lansawel dyblu mantais. Price gafodd yr ergyd. Ac unrhyw arall o'n I bai am syth at Alex Pennock. Ac mi ddylai hi fod wedi bod yn ddwy. Sam Parsons at Harrison Bright. Bright yn mynd yn hir. Danny Williams sydd o'i flaen o. Jack Fanning yn cyrraedd na gynta. Ond yna'n llithro. Ac yn cyflwyno'r meddiant I Danny Williams sy'n tynnu'r bel nôl. Honna rywsut wedi rwystro. Tristan Jenkins gafodd y cyfle. Sut yn y byd I Llanelli ddim yn gyfartal. Mi oedd yn edrych o fod y bel ar blat I Tristan Jenkins. Tom Price. Tom Walters yn trio I gosod I Mitchell Bates, ond Llanelli'n dwy'n y meddiant. Harrison Bright. Yna lithriad yma gan Lansawel, sodliad hyfryd I lwybr Morgan Evans. Evans ar ergyd, arbediad da gan Will Fuller yn fyna I atal yr ergyd gan Morgan Evans. Symudiad slick gan Llanelli. A golwr Llansawel yn gorfod bod yn effro ar ei bostyn agosa I wthio honna I ffwrdd. Karim Hussein. Joe Lloyd yn gorfod bod yn ofalus yn fan hyn. Ond yn neud yn dda yn fyna. A'r bas yn cael ei lledu allan i'r dde. Ond mae'n gyfle fan hyn. Gibbings yn y cwrt Cosby, sgwario'r bel. Karim Hussein yn cadw'r bel yn fyw. Dal yno I Llanelli. Tristan Jenkins. A'r croesiad twt i'r canol. Rywsut I honna. Ddim di fynd I gefn o'r hwyd. Mae Llansawel yn clirio. Wel unwaith eto Llanelli yn bygwth. A'r bel na yn y cwrt Cosby jyst ddim yn disgyn yn garedig iddyn nhw. Maen nhw'n parhau I roi bwysau ar Llansawel yn fan hyn I drio union i'r sgôr. Dyn nhw'n sicr ddim allan o'r gema eto. Tom Price. Price. Mlaen gan Mitchell Bates yn chwilio am Tom Walters. Walters yn cyrraedd y bel. Mae yna gyfle fan hyn I Walters. Os allai ddo sgwario hi! Mae Ali Anderson yn dyblu'r mantais. Reit ar ddiwedd y gêm. Llanelli'n gwthio
Chwaraewyr i fyny'r cae i drio union i'r sgôr. Ond yn cael ei dal allan ar ben arall y cae. Walters yn sgwario'r bêl. A cheitholi Anderson, yr eilydd. Dim llawer o golau haws na honna.